Abo ya bo. Video de khegana pilo bono. Khedi kok. Okay. Puila o khakchangma chubai yaphaio, tini chini bo Konpui para, borok ni keha chini miya TTAADC ni Tipra Idol o first winner chini Tlungsmaiti Reang, bono chini Tipra Idol ni first position o bo mairoha. Khe bari khakchangma bono maya phaio, khe bini poribar no phano khakchangma kok sao. Khe basu competition khenai mani bisingo jaga jaga ni thangye competition khenai ma bangmano khelaiha, aboroni bisingo bono joto hayo khorang klung, khorang kaham. Khe joto judge rok pho bungno identify khe no bini khorang no kaham hiye identify man bai no bung first position mai rwo. Tongwi bono aini torof theke pho bari khakchangma maya phaio. Aro pho miya o ang aro program o tongwi mano, ang pho tongwi maya tha. Mom khe jang Easter bai ma bai program chi pho attend khenai hiya ang phano chongwi phaimon bai khe brang program no nai tongwi kha, abo attend khe maya nai mon somoyo brang program khuiklai thingyo chwng miya tongwi maya tha. Khe swkang waiha thekaha o mano arpho waiha program cancel thangmon bai brang tre second schedule je khe bo khe emon somoyo brang khe ha Easter jang program somoi rok. Hingkhe bai tongwi maya tha. Ari pho khub khakchangma tongha aini elakani bro wngphiye bong keha chini jatini brom phano laruha. Khe bo ye aini torobo khub bono khakchangmo chubai yaphaio, khe bini poribar no phano khakchangmo yaphaio. Khe bo aswk kok sayano ang. Sir, sir, paithago kaisa swngmung. Je tabuk obo haino TTAADC hapang bai twi duljak Tripura Idol hinwi je swnamjakmani, obo to belai kheno kaham hwnkha hwnkhe baksa baksa je chini maximum youth hai khe ba sikla sikli rok baksa ba samung sitra o kubulwi bongni life rokno sitra lama o twlangwi tongo, obo hai rokno le nwng tamo kok kwcharna muchung lukurokno? Puila o ang sani muchungo, mai khe chini Maharaj je chwngno Tipra Motha, chwng ADC o jokhon sorkar phaimon sio, chini Maharaj bibinno chini youths rokno chema lama o thang mono chwng aboroni pherok phainai bai no bangma uddog laha, jemon ta chini Tipra Idol bo pho keha chwng phaiwi no chwng bono mwthang khe o. Aboni khwiye football league, cricket league, TTAADC ni torof theke je sponsor kheye chwng abono pho chini youths rokno twisanai bai khela dula ni maidhyome o, singing competition ni maidhyome o, bibinno activity chwng ADC o jokhon sorkar phaimon sio chini Maharaj ni uddog bai chwng abono uddog laino tabo bai khe bo third time, mane tin bar Tipra Idol je matangmo two times. Last year o bo khe second noha. He bodi khe chwng bwskango phano continue khenma bo chwng chonglai tongo. Jemon football pho miya khe pho lai thangnai football pura matangmo ha. Aboni pai ta bo chini Tipra Idol bo phano ta bo complete na. Next year pho chwng bodi kheno khepi thanai. Khe aro bai chwng sannaimo khe bosi, specially chini youths rok tao lekha pora pori paimani poro onek borok bekar wngwi ma tongo. Hingkhe kaj kormo kwrwi moni karono chakri bakri kwrwi moha income khenmani source, so abodima sujug maya moni karono mind divert wngthao. Jemon tao somoyo drugs tingma bibinno nesha jatiyo abodima rao involve thanai phano tongo, onek chwrai abodi khe pho nosto wng thanai bo tongo. Khe abodi ma rok no mind divert kheye, jate abodi ma lama chema o thangya ma ni kaham lama o phainai bo ese, bo joto kisu chwng je Maharaj bai khe uddog lai bono chwng perform khe riye bo chwng bodi khe chwrai rok no utsahit khe khaba chari twisa man bo ye, khe mo manai se. Aro miya boro chwng noha kaham bo keha khub kaham uddog hinwi chwng samai.